Bonswar, nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. De group dimoun i fer lamars an vil ozordi pour demande ki nivo sekirite dan pei i amelyore. Plizyer dimoun i osi pran par dan en lot lamars, sa fwa si pour kontinyen sansibiliz dimoun lo danze dyabet. E aletranze, i annan konsern ki lepidemi lapes i kapab fer annan rediksyon dan lakantite viziter ki al Madagaskar. Nou vwar bann detay. Aret vyolans kont bann ansenyan, fodre ki annan plis sekirite dan pei. Sa i bann mesaz ki de group dimoun ti fer resorti e montre lo bann plakar an vil pandan zot lamars bomaten. Enn sa bann group ti bann ansenyan e paran e lot ti bann endividi an zeneral. Sa de lamars, enn ti konmans kot lekol segonder Mont Fleuri, kot en group ansenyan ek serten paran ti'n zwenn pour montre sipor bann ansenyan ki'n eksperyans latak avek serten etidyan dan lakour lekol. Atraver sa lamars, bann ansenyan e paran ti pe rod plis lasirans avek Minister Ledikasyon pour pran aksyon pour fer sir ki bann lensidan parey pa ariv ankor dan nenport ki lekol. Nou le sekirite! Nou le sekirite! Nou le sekirite! Nou le sekirite! Lapolis ti la pandan sa lamars pour fer sir ki tou keksoz i al dan lord ek lape, osi byen ki asir sekirite lo semen. Sa bann ansenyan ti'n sorti dan diferan lekol. Mwan osi dan lepase in arive ek mwan kot manrmay in sey lager ek mwan. E menm i annan serten paran, menm pa tou, ki actually zot osi zot ti tir zot zanfan, alor mon'n vin partisipe pour demann plis sekirite dan lekol. An arivan pre kout lorloz, sa group ansenyan ti zwenn avek en lot group dimoun ki ti'n konmans lamars depi Docklands. Ti napa sitan bokou dimoun dan sa dezyenm group, me zot bi ti pour demann diferan lotorite konsernen pour pran aksyon pour asir sekirite pei an zeneral. Nou ti koz avek serten sa bann dimoun. Nou la kot lofis KDJ, nou'n ganny kas lofis kat fwa an 5 semenn. Voler i partou, nou annan bann voler ki pe trick ek kart, i annan tou keksoz. Menm si mon pa ti pe koz lofis, as en manman, mon annan mon bann zanfan dan lakour, mon pa dormi, mon per, tou tapaz nou sote, la Msye Esparon in ganny touye. Fer dimoun feel safe, vini, vin koze lo televizyon, vin adres dimoun, dir la, la nou pe met sa mezir, sa pe al fer koumsa, la ki pou arive ek voler, dir nou ki pe pase ek bann case osi. I annan tro bokou voler, apre, le problenm lotorite, mon krwar i pa pe fer ase, mon. Vwala. Ler ou anmenn levidans kot zot, i dir ou, i pa kapab servi levidans, akoz ou ki'n anmennen, li sipoze al rod levidans, selman li i pa rode. Ler ou anmennen, i dir ou i pa kapab servi. Sesel pe perdi son moralite, Sesel pe perdi respe ki nou devret annan. E si nou tou nou pa sorti pour dir ki esansyel ki Sesel i repran son plas konman en pei normal, konman en pei kot lalwa i ganny respekte, ki nou annan respe pour lalwa avek respe pour pei. Sa de lamars ti ale ziska kot biro lapos, laba ti annan plis protestasyon par sa bann dimoun ki oule konsern sekirite dan pei ganny adrese. Prezan osi ti sa ansenyan lekol segonder Rivière Anglaise, Sandy Park, ki li osi ti ganny atake yer par de etidyan sa lekol. I dir ki sa bann etidyan pa ti sipoze dan son laklas, zot ti pe pas an deor laklas pe fer tapaz, e ler ti pe ferm laport e dir zot arete, la i moman ki tou ti al mal. They came into my classes, they pushed me, and, like, I tried to push them out, and when they tried to push them out, they got offended that I'm closing the door on them, and they tried to push me and then slap me on my face. And this is something which I did not expect, and I don't want to retaliate with them because already things are going with them, because fighting back with them is not a right thing to do at that moment. So I don't want to do this. So we took actions legally. The head teacher immediately, she came and she got the statements and she informed the police, and the police came for help and all these things happened. En group ansenyan ti osi al devan baro State House. Leve! Lotorite! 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 Pran aksyon! Bann ansenyan ti osi sinyen en petisyon pandan sa lamars lo aksyon ki zot anvi Minister Ledikasyon i pran. Sa petisyon i annan annan pour fer avek bokou keksoz ki nou teachers nou pas ladan, dan lekol. Be it nou class size, nou teaching load, nou bann records, nou bann allowance, nou bann saler, everything. Pour zot regarde, pran aksyon menm. Egzakteman, wi. Since ki la i annan problenm sekirite, zot pe ekout nou, nou fer sel met tou ansanm ankor, ekout nou ankor. Pour lezot bann pwen ki nou annan. Sa petisyon i sipoze ganny prezante avek Minister Ledikasyon Lendi bomaten. Sosyete Dyabetik Sesel in organiz en lamars pour komemor Lazournen Mondyal pour Dyabet ki tonm le 14 Novanm. Tenm sa lazournen pour sa lannen i Madanm e Dyabet, vi ki dyabet pe afekte bokou plis madanm. Sa lamars ti fer dan lavil ozordi bomaten e in al fini Roche Caiman kot Konsey Nasyonal pour Spor. Byen bomaten, en group dimoun ki santi zot konsernen avek bann fakter ki menas lasante dimoun ti'n ralye dan lavil pour en lamars. Bi sa lamars se pour sansibiliz dimoun lo danze dyabet, ankouraz zot pour kontrol sa kondisyon, fer legzersis regilyerman e pran byen zot latizann. I ti pe osi ankouraz dimoun pour adopte en stil lavi ki pou bon pour zot lasante, tel ki pa fimen, evit konsonmasyon lalkol, bokou disik ek lagres. Chairman sa lasosyasyon, Dokter Moothy Pillay, i dir ki nivo dyabet dan Sesel pe ogmante. Dernyen letid ki'n fer an 2013, i montre apepre prevalence se apepre 12% dimoun ki annan dyabet isi Sesel. Apepre at least 6000 dimoun ki'n ganny dyagnoz avek dyabet menm. 12%, savedir nou pe koz lo at least 12 dimoun dan 100 dimoun ki annan dyabet. E parmi la, nou pa konnen ki zot annan dyabet. Because dyabet, especially tip 2, dimoun kapab pa konnen ki zot annan dyabet. Zot kapab viv normal, but unless zot fer test pour tcheke si zot annan dyabet, zot nivo disik dan lekor, then zot pou konnen. Sa menm sa, screening i vreman enportan. Sa lamars ti konmans devan Konsey Nasyonal pour Lar dan zanmirant Stad Popiler e fer letour lavil pour al fini Roche Caiman kot Konsey Nasyonal pour Spor. Alafen sa lamars, ti annan en tes dyabet e lizye gratwit pour manm piblik kot Konsey Nasyonal pour Lar anvil. Minister Tourizm e Departman Lapolis i zwenn avek plizyer propriyeter lotel lo Praslin pour diskit meyer fason pour lit kont krim, sirtou vol kont touris ki'n ganny dekrir konman en kriz lo sa zil. Sa i swiv lensidan kot de touris Otrisyen ti ganny atake par en endividi sa semenn kot masin ATM Côte d'Or. Sa rankont i en demann fer par lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei. En partisipan i eksprim son fristrasyon lo sistenm zidisyer Sesel. En swasantenn otelye ti'n rann apel kot lotel Paradise Sun, Côte d'Or, Praslin, pour sa rankont ki SHTA ti'n demande avek Minister Tourizm e Departman Lapolis, avek bi koz lo vre sitiasyon krim lo Praslin, sirtou vol ki souvan i enplik vyolans, e esey trouv solisyon pour sa bann problenm ki pe donn en move zimaz Sesel konman en destinasyon ki an retour afekte nou lendistri tourizm. En legzanp i sa ka sa semenn kot de touris Otrisyen ti bezwen enteronp zot vakans apre ki zot ti'n ganny atake par en zonm o moman ki zot ti pe retir larzan lo masin ATM Nouvobanq Côte d'Or obor restoran La Pirogue. Minis responsab pour tourizm, Maurice Loustau-Lalanne, Komisyoner Lapolis, Krishna Labonte, Chairman lasosyasyon SHTA, Madanm Sybille Cardon, ti diriz sa diskisyon. Pwen for diskisyon sete rod fason pour asir sekirite bann touris lo semen, sirtou aswar. Me plizyer lezot konsern ti leve, parfwa ti annan repetisyon, parey enstal plis lalimyer lo semen piblik, netway lanvironnman ant lans e semen piblik, met plis lapolis lo patrol, donn plis formasyon lapolis pour zot vin pli profesyonnel e revwar Prison Act pour fer ki zis bann kondannen ki fer lofans pour premye fwa ki ganny remisyon e amelyor sistenm zidisyer pour fer li vin pli efikas. Lotel Le Duc de Praslin i sa lotel ki sa de koup Otrisyen ki ti ganny atake ti pe reste. Son propriyeter i dir lamazorite otelye in envestir dan sistenm sekirite, parey kot son letablisman. Prezan gouvernman, atraver Departman Lapolis, fer zot bout. Nou, nou pa kapab responsab kliyan an deor lotel. Sa i responsabilite gouvernman, responsabilite lapolis, tourism, e mwan mon demann zot, sa bann dimoun responsab, pour fer sir ki zot reget sa tre, tre seryezman, tre vit, avan nou repitasyon nou pei ganny gate. Minis responsab pour tourizm, Maurice Loustau-Lalanne, i dir fodre keksoz i al vit e travay i konmans ozordi menm. Ki annan dimoun i dir wi, i annan zis 10, 15 dimoun ki pe fer sa bann lenbesilite. Zot ava donn nou non, nou bezwen travay lo sa e fer en travay antikriminel pour nou sey regle sa problenm, akoz nou pa kapab les 10, 15 dimoun pran otaz Praslin e pran otaz pei, akoz zot pe zwe avek nou pye diri, zot pe bouyant nou pye diri, fodre arete. Le de manm elekte pour distrik Praslin, sa i Wavel Woodcock, Grand Anse, e Churchill, Baie Sainte Anne, i paret zot koz menm langaz. I annan en bon lantant ant zot de, akoz zot pou negosye pour ki Departman Lapolis i ganny plis bidze. Mon pou fer li mon devwar ki nou ganny en fason, en solisyon, atraver serten demann ki mon a fer ler nou pe diskit bidze, lo bidze lapolis, pour ki lapolis kapab ganny plis resours pour kapab adres sa problenm. Akoz nou santi pour dir sa bidze ki'n ganny donnen pour lafors lapolis, i pa ase pour cater pour bann needs ki annan, sirtou lo Praslin, akoz pour le moman nou napa ase resours imen, i mank enn de bann lekipman ki bann zofisye i bezwen, parey transportasyon, e menm bann saler osi ki bann zofisye pe gannyen pa vreman ase pour donn sa incentive, sa lankourazman pour kapab fer sa travay ki kekfwa zot bezwen fer. Plizyer defayans lo kote travay lapolis ti leve dan rankont. Komisyoner Lapolis, Krishna Labonte, i dir ki si i ganny finansman neseser, son vizyon se pour met plis lapolis lo semen e fer kordgard Baie Sainte Anne fonksyonn antyerman konman en kordgard, me non pa konman en sant pour raport bann lensidan selman. Lontan, letan kolonyal, ti annan kat kordgard Praslin. Ozordi, ler popilasyon i grandi, kordgard ki fonksyonnen i annan enn, enn i en reporting center. Mon promet, si mon ganny finansman, an Zanvye, Fevriye, akoz nou bezwen repar sa kordgard Baie Sainte Anne, mon le fer li vin en full-fledged functioning police station. Sa i Baie Sainte Anne. E lo kote Côte d'Or? Côte d'Or pou ganny kontrole par Baie Sainte Anne, ki pou annan son full complement of men, e pou annan patrol. Chairman SHTA, Madanm Sybille Cardon, i dir ki prezans e partisipasyon bann otelye in depas son ekspektasyon. I pe ekspekte ki gouvernman i ekoute e pran aksyon vitman pour ki nou lendistri tourizm i kontinyen agrandi. Minister Lasante in resevwar en donasyon lekipman medikal avek Wo Komiser Lenn. Sa donasyon i form par kolaborasyon dan domenn lasante ki Lenn i annan avek Sesel. Wo Komiser Lenn, Dokter Ausaf Said, ti prezant sa donasyon avek Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam. Osi prezan dan sa seremoni ti Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, zofisye lyezon pour WHO e lezot zofisye lasante. Sa bann lekipman ki'n kout 40 milyon roupi in vin apre ki ansyen Prezidan Lenn, Madanm Pratibha Patil, ti vizit Sesel an 2012. I ti fer en donasyon 25 milyon dolar, kot 8.76 milyon ti pou ganny servi pour amelyor sistenm lasante. Dokter Ausaf Said in dir ki sa bann lekipman medikal i enn parmi bann diferan donasyon ki zot pe mazin fer pour ed sistenm lasante Sesel. We are also talking about financing or helping Seychelles in set up an emergency response systems. Now, in Seychelles currently you have, I think, three or four ambulances only. We would like to strengthen this by adding another 10 ambulances for the entire country, Mahé, La Digue and Praslin, so that, and then it's not just ambulances, but the whole system itself, so that in case of any emergency, whether involving the Seychellois or tourists visiting your country, you know, the system should be geared up in such a manner that there is no time loss, you know, between any incident, healthcare emergency. Sa bann lekipman pou ganny servi dan diferan seksyon lopital ek sant lasante, enkli Praslin ek La Digue. Dokter Louange in dir ki zot apresye sa donasyon e sa bann lekipman pou ed zot pou amelyor kalite servis ki sa minister i ofer. I bann lekipman ki nou'n swazir ki pou anmenn en diferans dan nou servis. So, i pou annan sa benefis. E sa benefis i sa sanzman, sa improvement dan nou servis ki nou pe donnen pour nou bann pasyan, nou bann kliyan. E sa proses ki nou'n fer, nou'n fer sir ki nou'n fer li dan en fason ki bon, i anliny avek procurement regulations, me osi i anliny avek ki mannyer nou kapab fer en diferans dan servis ki nou pe donnen. Sa bann lekipman tel ki masin leker, lili elektronik ek bann masin sterilizasyon i ekspekte donn piblik en pli bon servis. Tre byento, bann etidyan lekol Cascade pou kapab servi plis konpiter dan zot laprantisaz. Sa i vin apre ki sa lekol in ganny donasyon 30 konpiter avek lakonpannyen konstriksyon Hubei e antreprener Saifo. Sa donasyon ti fer dan prezans ansenyan, etidyan, MNA Cascade e reprezantan Minister Ledikasyon. Teknolozi i enn parmi bann metod ki ansenyan i servi dan laklas pour fasilit lansennyman e laprantisaz. Sa donasyon 30 konpiter i vin apre gran zefor ki direktris lekol Cascade, Madanm Barbara Medor, in fer pour anmenn tou manm komite sa lekol ansanm. Sa 30 konpiter pou deservi 16 laklas. Madanm Medor i dir ki son lekol i ankor pe travay lo pli bon fason ki tou laklas i a kapab servi. I ava ede pour amelyor kalite lansennyman e laprantisaz pour ki nou ava vwar en pli bon rezilta pour bann zanfan Cascade. Madanm Medor i osi dir ki tou ansenyan pou swiv formasyon pour servi sa teknolozi. Lo kote lekol, nou pe organiz bann diferan professional development sessions pour nou bann ansenyan, pour ki apre zot ava kapab pas sa konesans avek bann zanfan. Direkter Hubei Baoye, lakonpannyen lenvestisman, Msye Zheng Xiang, i dir ki i annan 30 an ki zot pe travay Sesel e ki zot in war li enportan pour ed sa lekol. Sete antreprener Saifo ki pe refer lekol Cascade ki ti lyez avek Hubei Baoye, lakonpannyen lenvestisman. An zeneral, pour nou, selman fournir serten aparey pour amelyore lakalite, kondisyon de lekol selman. Ansenyan Miss Vanessa Labrousse i dir ki byen kontan sa linisyativ ki Miss Barbara in pran e ki zot lekol pou benefisye. Mon ekspekte war result, akoz sak zanfan i aprann diferan fason, e ICT, sa bann computer, pou en main fason pour kapab improve, upgrade grades nou bann marmay. Zanfan sa lekol ti eksprim zot lapresyasyon pour sa donasyon ki zot pou servi pour fer resers. Mon pou fer studies la, bokou research lo science, social studies, maths. Fodre espere mon a servi li byen. Be ou menm, ou ki mannyer ou pou servi li ou? Bon, servi li pour nou bann resers, fer leson maths, science. Lakoral sa lekol ti remersye sa lakonpannyen avek en sanson. Lanmour ek linite, mesaz ki krwayan lafwa Baha'i pe fer pase atraver lemonn pour mark 200 an depi nesans Profet Baha'u'llah. Enn bann aktivite pour promouvwar sa mesaz isi Sesel ti en prezantasyon yer swar kot Sant Baha'i Rocklane. Osi prezan ti Prezidan Danny Faure, Speaker Lasanble Nasyonal, Lider Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal e Minis pour Lafanmir, parmi lezot envite. Sa ti lakoral lafwa Baha'i letan ti pe pas mesaz lanmour ek linite. Sa mesaz i enn ki pou anmenn solisyon pour lape, linite parmi limanite. En mesaz ki Baha'u'llah, fondater lafwa Baha'i, i promouvwar. This indeed is the night. I montre ki ozordi nou annan en respe, nou annan en tolerans, diferan krwayans, diferan larelizyon, ki enportan pour linite, larmoni Sesel, pa parey oparavan kot ou ti ganny sikannen. Baha'u'llah ti ne dan kapital Iran, Tehran, an 1817, i ti sorti dan en fanmir wayal. Menm si Baha'u'llah ti ganny met dan prizon pour son krwayans, i ti resevwar Lespri Sen an 1853 dan en prizon enpitwayab. Me ti an 1863 ki i ti devwal son misyon konman en profet. Isi Sesel, lafwa Baha'i ti ganny entrodwir an 1953 e i annan anviron 1200 Baha'i. Pour mark son 200yenm laniverser son nesans, ti annan plizyer animasyon par zanfan, zenn e adilt, avek bi pas mesaz Baha'u'llah. Tou dimoun i wonderful konmsi. Tou dimoun i annan lanz dan li, i happy, i wonderful. Kan bann pratik ki'n ansennyen par Veda e bann lenstitisyon lalwa i ava preski aret fonksyonnen. Nou pe esey montre ki nou pe vin anmennen konmsi pour limanite, konmanse ek oneness of God, oneness of religion, oneness of men. Parey mon pe mete equality of men and women. Zis pour nou anmenn en pe lo sa ki nou pe anmennen konman bann Baha'i, pour esey montre lezot ki nou pe rod linite ek lanmour pour limanite. Pandan sa seremoni, Minis pour Zafer Lafanmir, Jeanne Siméon, ti dir ki mesaz linite i merit propaz atraver lafanmir, lakominote e lemonn antye. The principles of unity and justice, as practiced by the Baha'i faith, should be embraced by all humankind at a time when the world is going through hard and turbulent times, buffeted by calamities, challenged by social injustice, and despairing due to real suffering. Alafen bann prezantasyon, bann envite ti kapab sosyalize avek bann Baha'i. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.